Lok Sabha kiliga hut ahok ya birta kapacita tede je phan WKA election officer ben kachuningri. APHL se tum pen ningkan pho ASDC tuma phan sorsar lo da puthak Daniel Teron pen lamboi kipi. KATV a news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Pherangkia me along Beskar Benglong upon ST Legislative Assembly constituency hini ke thakpon lake amri pen rongkhang henlo. Pining suri hini ra engko rapli Lok Sabha kiligalong Beskar Benglong pen lakni ra suri engko ra phora pharu hini ra bang troka tuma hin pen aning ke hangabang po phan MP ang hoy padunpo. Amri along polling station pharu isira engko ra sirke polling station do. La songbong akimi PS ke pabat pon thulake crazy. La kadoka be pen PS pharu isira plikep ando. Halapu rongkhang LAC long kadoka be long pharo isira ingkoi rasir kep lapen non puthot palong ke thom an PS babat thusi kadoka be pharo isira thom kebra hini PS aphai nang batlo amri rongkhang pangrum pet long pharo ke thomra kre hini an PS piponlo rada tumsitame asai joy ke dopo pusi ningje pon mamiyat sam আর তাতে খালি এটা বস্তু তেখেতসকলে দিব লাগিব যে তেখেতসকলৰ এপিক নাম্বাৰটো কি হয় এপিক নাম্বাৰটো কি হয় এটা তেখেতসকলে দিব লাগিব তেতিয়া আমি এপিক নাম্বাৰটো চাই তেওঁ কোনটো পোলিং ষ্টেচনৰ ভোটাৰ্স হয় সেইটো আমি উলিয়াই লওঁ আৰু তাৰ পাছত আমি তেওঁলোকক মাৰ্ক কৰিব লাগিব ইন দ্য ইলেক্ট্ৰল ৰোল আৰু তেতিয়া আমাৰ হোম ভোটিঙৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত টিম থাকিব এই টিমটো যাব তেখেতসকলৰ ঘৰলৈ আমি আগতে তেখেতক জনাই দিম যে এদিনাখন কোনদিনা তেখেত Lok Sabha kili kibialong ingthir et kaphere avela pen kethel ke hap ave pin mate ingsam jin pen rat cheto dunra methang abot kache jogdun petjia phan Beskar Benglong District Commissioner Krishna Barua ACS pen pherangke angno pangda আৰম্ভ হ'ব এটা হৈছে 85 প্লাস যিসকল ভোটাৰ্স আছে তেখেতসকলে হোম ভোটিং কৰিব পাৰিব আৰু যিসকল ফিজিক্যালি হ্যান্ডিক্যাপ তেখেতসকলেও হোম ভোটিং কৰিব পাৰিব আৰু যিসকল আমাৰ ইলেকশ্যন ৰিলেটেড যিসকল অফিচিয়েলছ আছিলে তেওঁলোকে থ্ৰু পোষ্টেল বেলট তেওঁলোকে ভোট দিব পাৰিব আৰু এই পোষ্টেল বেলটটো এইবাৰ নট যে সেই বেলটখন পোষ্টত নাযাব এবাৰ আমাৰ ইয়াত এটা ফেচিলিটেশ্যন চেণ্টাৰ হ'ব Labang Sahut election officer Arnika Lekthepi ACS pen setame fake news kapang dak de jia phan chuningri ajata kisong ason setame tong sekot pen Lok Sabha kile ki B esek control room number 1950 lapen phone number 8135005467 along Karju Kapatini lapen Kapatini pon jia phan pangda scanning that we through commissioning and also through randomization we have all the records with us and if anybody is trying to replace that is not possible because it is impossible all the records are with us if anybody wanted to verify it we have already done it through the process of randomization and we have already shared this list with the recognized political parties and also we will be sharing this list with the contesting candidate. So this is all I wanted to share from my side. So if anything related to this kind of news, isn't it? Then we have to ban this kind of news because it is totally fake. So this kind of news should not come in Beskar Benglong. News report KTV News. Kedam tanga pora hut APHL si Ratcharia songa tumpen ningkan pho ASDC Ratcharia songa tuma phan sor servaret pura tong sekot ASDC songa tumpen nipaing korai si arni mena sai hemalong pherangkia mai phasi lamboi ki pipon labang so lamboi ki pipon along Daniel Terona hin pen kaningje pona tenke nili tumke APHL se phan ko sor sarkali alangli tumphan lamboi ki pichot lapen nili tumphan la aningkan pho na ka sor sara larki mokilik result ke klang arni si pachini po la sona phonga phongle alang le tum sor sar se tami nili tuma phan chot konat ne BJP phan konat ne Congress phan ke sor sardam de bon se tami nili tum ke alang le tum phan sor sardam de nili tum ke ka sor sardam ji ke aphira lamlo nili tum ke APHL si la pen ASDC chilang pet pen le kilik se tami chepate don rapet nang pusi pin khat pon lo bonta nang kroi kre pusi ningje pon election ke through itself abakela hemo jinina ko lake autonomous state ay su do ko pase nili to election ke through BGR alam to kalido development alam to kalido
Border alam Chotanilo to further the issue of autonomous state in all avenue available, including parliament. Nasi hadak kami ni itu, autonomous state alam kapilai konsen itu sikit. Nasi kita tentang tarik kora trok ni itu. Kalau Bengal Thomas Council atau apa tu memorandum itu, Home Minister apa itu, Assam Chief Minister apa itu memorandum itu. Hadak situ tak memorandum apa pinang itu talong loh, rada tu talong loh, kalau itu jurnalis itu long. Hadak situ tak, ni itu memorandum loh siapa ni kan yang alam anda tak. Adon tu APHL se tumpen kachi puke inglong aso do anapan kachi raikom thek dike nilitum APHL si racharia song atum chotlo konat ne ASDC BJP Congress atumke inglong aso apan raikom thek the pwalam ke ahokali pura ASDC atumpen jongdam athe piniarni anta APHL se songpen inglong aso atum reng dok reng ni pen ke dolong ja phan mate article 244 e puthak pin puralo central government apan Pajar dam de pinlang lapen BGR along le along kache song setami nilitum ASDC song pensi kache song paprang pon nilitum che song pon data pitsi APHL se tumke amek nang ke prangdun pusi ASDC tumpen pherang ke amek ke phalong pachini pon agenda nang itu molong dum situ tak ini yang nang itu paprang pula la senona itu paprang not pusi ke hai tu lorang Muhammad Nasir Mai utama nilitum tulo song traksi harus training Master Kremia di sama Chief Minister kan kecing mai utak nilai tu nak salam tu nilai tu tu lapen ke nak cicak itu mana son nak cicak dah tapi election tu kena tu kan nilai tu cicak dah kita election itu lagi siap tu tapi talk tu nak hangi tu sih asam bahkan level ta official talk nak aku ada central government apa tak presiden tu talk sama pihak apa tu setelah so pihak kan nilai tu kita kan handle APHL si atum kongres atum ke autonomous state isu abde ke mati isu abde piniar ni jonghele APHL si atum tumia dia lo autonomous state slogan hand sita press media thengno jai kathar autonomous state alam nang ye sita neli pini APHL si apan challenge to jai kathar apan paso personally neli tum assassin pen challenge to latum piniar ni anta autonomous state memorandum impact anta kela bilan nili challenge to lagi till today impact bat memorandum to autonomous state ke memorandum sarkar APHL in pale le bilan even PGR punya tu memorandum awe nili tum cisong dek kermi long cisong dek pisi kateng ambil lagi pranguna alang tum long wak kami punya election huta people long wak rambe top wak ciplang dah nantiแต่แค่นั้นนี่ตุ้ม Baru silang sorry plan itu mana pika. Rada pada pika, jai kata ka. APHL sih tentang pia autonomous state kian sih. Memang lagi fakta lah tu pika dia. Alam kita nak kali. Latung tu nolong auto. Lasila ke do an nilitum ASDC atuma phanang ka sorsar do anta mo MP kilik a result ke klangar nisi ke chengpen kijut an lamboi chipi ponpo. Athe nilitum alang litum phan lam ke boinang ji dopik. E phong ni pherang ke mai ke pha pen ke lamboi ki pipen ke pa jut Pinia Berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom